mahimong lagsik ug buhi pinaagi sa tama og tinuod nga masaligan. Ang tubag sa inyong mga balatian, Paragis Bila-Bila. Paragis Bila-Bila. Paragis Bila-Bila. Testimonya. Oh, kasi natila. Ako ni, si Edi. Ede Garcia? Dili, uy. Kensang Ede? Wala, nalimot ka na yun. Tiguan ka na yun sila. Ay, lagi. Ay, ambot ba? Dali naman kay kong malimot. Unya, pirmi kong kabuhion. Maglisod man gani ko usahay sa pagpagawa sa kong hugaw. High blood pagyud ko. Aw ka na, Andi, ay. Magkatabang ko ni mo, ana. Sigurado ka? Kinsa ganitod ka? Hindi lagi. Basta mauna to, ha? Inumatag buntag at tong gipalit na to, ha? Unsa pa gani to? Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Ginama sa mangustin o gotukula. Usa ka herbal plant nga makaayo sa blood circulation, memorya o mental health. Antioxidant pa yun kini o good for the heart. Mao ba?